Oke guys, maaf tadi hengian na. Silakan tedong. Padi, Pak. Aku lihat awal kata to. Kau kayak ada tuh rokok terus. Kantong ini lah. Kantong ini. Ini apa? Benar. Ya, turun rokok ni ate. Oh, pasti main dito. Para main batata. Tangko yo may karo. Iya. Apa namanya? Kampo ni. Manila tangare, masulak pa kasi ako. Kabur pa kasi ako. Ay. Oh, silakan tedong. Kita do. Oke, baik. Oke. Karena. Karena. Lari. Asen. Salamai. Salamai. Belum mau kuliah. Iya, Bang. Bang, ini namanya. Woi, belum. Oke, umur lebih lah. Oke, sawa. Soro' baraka iya. Soro' mo. Aduh. It's dead. It's dead. Aman, aman. Bagaimana melawannya? Pasule mo, guys. Ya, letak kami ya. Oh, ha. Woi, masing ke rumah. Deh. Mana sa Yusril? Mana sa Yusril? Wah, indahnya pemandangan di sini. Tapi rende mantanan. Oke, guys, langsung lagi. Oke, besok lagi kita ketemu. Kita akan pulang dulu. Oke. Kasih lihat dulu itu mukanya Yusril. Tak kutanding pan sama Yusril. Iya. Oh. Oh, orang popi kate ya.